Maya paabak po kaya kayo brothers and sisters. Yabi at alat po kimisan din makatuki parang kanilang kayadwanan.
Kapasalamatan ng Sherilyn Malit and family, Celine and Leon Watson, Jen and Sherwin Malit and family, Amelia Perez and family, Ronald Perez and family, Arvin Perez and family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Mariel and Charles Castillo, Cheris Castillo, Neil Christian Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Chris Madison Castillo, Joyce Kai Koroak, Sonia Hogan, Regina Quezon, Perla Pacho and family, Gina and Alex David, Iris Yabot, Johnny Joseph and Maro Pacho, Gina Aguirre and family, Regina Rodriguez, Lynn Alde, Marian Torres, Edita Bendaño, Blessy Myra Canlas, Yula Canlas, Henry and Lovely Canlas, Joanna Santos, Cesar Maluntag and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos, Baby Ann Santos, Rosby Pascua, Eloisa Basco and family, Mary Ann Grace, Charmin Basco, Jonalyn Sabado, Helen Sabado, Jose Sabado, Vicente and Priscilla Marquez, Emer Lydia Paras, Alice Eugenio and family, Corazon Bellar and family, Tanueco Enriquez family, Franklin Net Adviento, Relly and Gloria Tanueco, Seferino David, Liz Aquino, Rochi Enriquez, Kay Endo, Rowena Nano, Patricia Sabinian. Parking Aldo kay Baytanang, Kyles Del Pilar, Ann Nicole Tanueco. Parking kapag nasaan ng Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Madit, Aiden Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martini Edin de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Arthur Wilkerson, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Yolanda Yu, Chandler Antanhueco, Arwin de la Cruz, Alaisa de la Cruz, Eloisa Basco, Bridget Basco, Max Johnson, Alma Perez, Alfredo and Sandra Salazar and family, Jonathan, Dian and David Salazar, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, NJR Enterprises, GKM Dialysis, Kelsey Culin Mabuti, Joanna Marie Evaristo, Nera Lois Garcia, Aurora Donca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Royal Dizon and family, Jose Balboa, Wins May Ali Katakutan, Ilin Katakutan, Editenyo Toyoshida, Eric and Erinyo na Laksamana, Jody Van Punsalan, Rudy and Aida Aquino, Roberto Tengdizon, Sandy and Det Basilio, Ronald and Jimmy Pino, Corin and Ron Inigo Pino, JP Kadag, Patricia Miguel. Parang yung malagang kapaltanan ng Flor Malit, Elisa Yabot, Consolacion Yabot, Violeta Ibay, Mary Ann Elmida, Tess Castillo, Edita Mercado, Leonardo Madic, Bernice Canta, David Olive Pasco, Florentino Aison, Rosalinda Dato, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Teresita David, Asmin Gosya. Pangkitala po din Galadwada Raymond Earl Hogan, Lionel Mercado, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Abot, Jose Abot Jr., Francis Cayabot, Sister Amel Sarmiento O.P., Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Tinka, Vicky Manalili, Telma, Tessie, Matilde, Carmel Basa, Romeo Basa, Rupino Santos, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Filomena Perez, Tranquilino Perez, Diosdado Perez, Federico Pacho, Anastasio and Loretta Macabadi, Marta Manyo, Dominador Manyo, Mundo Sula, Lucia Tubig, Rodolfo Manyo, Reynaldo Manil, Ricardo Manyo, Juan Sula, Maria Lourdes Manalo, Teresita de la Cruz, Loretta Sula, Jesus Suing, Teresa Villapaña, Romeo and Scarlett Villapaña, Stickver Agustin Villapaña, Pelino Navarro, Labiana Navarro, Esperanza Navarro,
Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Efren Enriquez, Diosdado Edgar Tanueco, Abel Tanueco, Angel and Ines Tanueco, Benjamin Francisco, Gabriel Coronel, Lisa Dizon, Paul Dunca, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Benavista, Prince Cedric Pascua, Virgilio Pascua, Jose Pascua, Encarnacion Pascua, Restituto Vivian, Julio Robert Dabi, Restituto Junior Rogelio Dabi, Alfredo Guzman, Josephine Dabi, Emilio Donca, Antonio Donca, Alfredo Aison, Amelia Ignacio Giao, Ernesto Aurea Punzalan, Rigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Edita Punzalan, Maria Licop Garcia, Angelina Garcia Mandap, Eduardo Licop Garcia, Maria Roman, Levi Roman, Marilyn Roman, at di maldang kaladwa, makailangan kimpakalolo ng Ginoo. Yung magmisa mo po, Reverend Father Jonathan Bartolome. Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatilia kaya kayo. At kay antimorin. Si Shantala rin kaya katang kasalanan at anyawaran ng kapatawaran ni malugutang ipa. Bata maging rapat dapat magmasusi ka rin banal na misteryo. Iyag kastangin ni biyag na nagnaning kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu. At kaya kayo kapatad. Uli kasala kong ging isip, amano at dapat, at niyayalo ang kaklangan. Ulinita, di panigapupo, pansanta Mariang Kapilan mo ang Birhen, karin sa blang anghel ang Bon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo po, King Diyos, na ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo at King pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Die Alananga. Amen. Paming mayupaya, malugod king Metro Ketawan, itugtog mo kaya kami ing grasya ni kaya kang Espiritu. Tapat ka rin kaya kang kautusan, maging talapatutuna kaya mansana, karing sablang tao king kaya kang katutuan, at mitmong kapayapan,
itatag ing pamisasan metong karin sa blang tao. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Jeremias. Ako ing Ginoo ing magsalita. Taksi lamemalen, magbalik kayo. Ako ing makibandi kaya kayo. Kumakong metong kaya kayo king balang balen, at kumakong tidwa katao king balang tribu. Kay ba't ibalik da kayo, kim bundok ning Siyon. Di nanda kayong pamuntok, amaminto ka na ako, at ila, panibalanda kayo, kambening kabyasnan, at pamanalastas. Potang marakal na kayo, king lugalayta, tuknang nalang babanggit ding tao, tungkol king kabaning kasunduan. Era na ay isip o aga nakaman. Era na kailangan man ni enalagawa pang aliwa. Potang datang na ing oras sa ita, mayaw siyang ing trono ning Ginoo ing Jerusalem, at mitipon la karin ding sablang bansa, bansang banda ko. Era na panusigan ing nasa ding masyas at marawak dang puso. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginoo, banten na katamo, anti ing pastol ababante, karengkeyang kawan. Ing ginubante na katamo, anti ing pastol ababante, karingkeyang kawan. Ikayong bansa, makirandam kayo kanako, at ipasyag yula ring amano, kareng mangarayong pulo, kakulang kinalat, ding taong kakong pinili, dapat kakulang tipunan, at banten, anti ing pastol ababante, karengkeyang kawan. Ing ginubante na katamo, anti ing pastol ababante, karingkeyang kawan. Timawa na la ring memalen ning Israel, at iligtas iba't king bansang mayupaya. Datang la at dalit king tula, king bundok Siyon, at tumulala karengkakong pagkalog. Ing ginubante na katamo, anti ing pastol ababante, karingkeyang kawan. Terakla kanita ring anak ababayi, at maging masayala, at ding lalaki kayanakan at makatwa, tumulala, pasiknangan kulalog at ing pamagpaldasda, gawang kong tula at saya ing lungkot da. Ing ginubante na katamo, anti ing pastol ababante, karingkeyang kawan. Parangalantaya po ing maya babalita.
Pagbasa king Maya Pabalita at pangkang San Mateo. Ligaya keka, O Ginoo. I Jesus nga na karing kayang alagad, pakiramdaman yung ngeni ing kabaldugan ing talimhaga tungkol king sinalbag bini. Detang makiramdam king amano tungkol king kayarian ing Diyos, dapat era pakintinjan, kalupadala ring binigdig pa king leledalan. Panyatang ning marawak, sasagmitan na itang miyasik karing pusura. Ing bini digpa king mabatu, kalupadala retang makiramdam king amano, at matularang tatanggapan iti. Dapat magyamot karing pusura, inya maglambat. Neng daratang ing kaligaligan o ing pamaglupig, paulin ning amano, agad lang dirimla. Ing binigdig pa, king di ko ta masuksok, lalarawan dalaretang makiramdam king amano. Dapat maging balisa na tungkol karing bage, makaingkil keti king yato. At maging malugudla king tibandyan, hangga king alanang paglugalan karing pusura, ing amano, inya ela mi kabunga. Ing biningdig pa, king gabo na mataba, ilapin detang makiramdam king amano, at makatalastas kaniti. Pasi pamungala, atin tiyadinalan, ating tiyana mapulo, ating tiyatitlong pulo. Ing mayap ng balita ni Kakatam Kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya babak ko kaya kayo nga. Kumusta na po? Kwento. Minsan po noong presidente pa si Presidente Era Estrada, no? Naimbita siya dun sa isang farm, at syempre ating pong media, so ating reporters, and invite siya, sabi, Mr. President, baka gusto po niyong itry na magtanim. Ginagawa ko yan. Sabi nga, sige. So rin reporters, makaabang la, ring camera, kapag kanita, yan, kanyanin kanya. Kapag ating may ngutang, Mr. President, at kung ginagawa ninyo, tapos hindi mo nakikita, nagtatanim ako. Mukha pong nagtatanim kayo, pero wala kami nakikitang buto o seeds. Sabi, ano yan? For the blood only? Bobo pala kayo. Ito yung tinatawag nilang seedless. Ang ating ebanghelyo ay ang parable of the sower, tungkol dun sa naghahasik ng binhi. At pinapaalalahanan tayo ng ebanghelyo na dapat isabuhay natin yung pakikinig sa salita ng Diyos. Kasi atin mo kabudetang makiramdam lang mo, pero eda naman apply, eda naman daraptan, may yakit kikarelang pamipye-pye. Kaya ing amano na ng apong Ginoo, bala mo, alang kwenta. Ing amano na kano ng apong Ginoo, antila mo kanong bini na sa salbag, tatanam. Pero, depende katang kondisyon nung rin niya, nung nani ay itang kondisyon nita makiramdam, baka nita tumubo, dagol, at mamungaya ing amano na ning apong Ginoo, king na ning metong nga tao. At ikanong niyalawang kondisyon, mumuna nitang deta kanong ausandang always on the road. At ikanong bini na may nabuk king dalin. And ba't siya sinabi mong on the road? Di ba, reniret ng taong parating busy? Ing makanining klaseng pamibiyebe, may kay ring tao nga rin, lalabas na mo ing karelang obligasyon bilang Katoliko, bilang Kristiyano. Pero kay ba't na niita, ing pigagap da, itang pangabisi da, king obra, o na namang bagay, na kukwaking karelang oras. Kaya, ing mano ng nga pong Ginoo, kano lalabong. Kasi, paimbabaw lang. So, magkaugat. Kaya, uusbong, at saka, mamunga. Itang kakadwa, dito kanong bini na menabuking batu-batuan po pang suksok. Di nga liwa kanong makiramdam la, enthusiastic lang. Pero, yung karelang enthusiasm, ningas kugon mo. Itang masigasig lang, biglang alana naman. Meron pong isang kwento. Balo ng true story, pero netong yung pari yung share kanili. Na minsan kano ketang car wash, papa-car wash ni ing kayang kotse, at hindi napit niya sawa. At abalo na pari kasi ketang susulod na, di ba? Tapong clerical.
And linapit la rin, kabataan itang lalaki. Pari po kayo? Sabi, oo, pari. Alam po ninyo, dati kaming mga Katoliko, pero ngayon di na kami nagsisimba. May kaya, intriga yun yung pari. Father, sasabihin ko yung reason. Kasi kapag nakikita ko yung parish priest namin, yung kanilang pamumuhay, tapos, hindi man siya namamansin. Diyos ko, malapit ka rin tao, kaya pinila ko kugan. Ano man yun. Kabatang babae naman, sabi na, ako rin, Father, di na rin ako nagsisimba. Kasi, kapag nasa simbahan ako, boring. Lalo na yung homily, Diyos ko, walang kwenta. Tapos, yung mga choir, yung mga nagbabasa, parang hindi prepared, no? Yung choir, sintonado. Kabatang pari, may react yan. Sabi niya, mukha naman, umpisa pa lang. Wala naman kayong Christian faith at may bigla rin niya asawa. Kunyari, kitang lalaki, kayo po, sabi niyo, wala kayong tibala o wala kayong gana dahil sa pari ninyo. Well, bakit? Nakasalalay ba sa pare yung pananampalataya ninyo? Ako rin, nung hindi pa ako pare, nakikita ko yung ibang mga pare, pero hindi naman nagiging dahilan yon para hindi na ako magsimba. Kasi ang sa'yo ay meron kang priestly faith, hindi naman Christian faith. Totoo naman, nung makasalalay aking tao, hindi ang kasalpantayanan, lalo na aking pari, patangikin mo yung kakulangan, patangati kang akati, masanting kaya, milalako kagana. Pero sabihan, eto to yung kaya ang kasalpantayanan. Yung kasalpantayanan mo, yakang Kristo. Kabat kita naman babae, kayo po, sabi nyo, kaya nawalan kayo ng gana sa pagsisimba kasi boring. Bakit? Nakasalalay ba sa emotion yung pananampalataya? Kapag hindi kayo high, kapag nagsimba kayo, walang kwenta? Well, buri sabihan ela kong kasalpantayan king akong gino. Kasi nga pong basihan na ning kasalpantayanan. Masaya ka man, malungkot ka man, manaway man kaya kang kondisyon, o kaya ti kang problema, kakapit ka pa mo rin king apong gino. Kaya may tulala kang niretang may asawa. Wapit naman. Kasi nung kaya kang kasalpantayanan, makasalaliyam kitang dapat parati kang masaya, dapat problem-free ka. Nanyang kakalasing kasalpantayanan nita. Convenience yung pantunan mo. Andiyan naman ding aliwang santo pong santa, Imama Mary, imana ning anak na ning Diyos. Pero naman parating masanting itang kayang derasan. Actually, mga bayat din itang kayang pigdaanan. Pero kinapit siya pamurin king kasalpantayanan na king apong gino. Kasi balo na ating parasan itang kayang daranasan. O ito po yung challenge kaya katamo. Buri tayang biyayan. Pero mapupuput potang dakal ng pigagap at problema. Potang sasakit ng kabilyan, mawawala ng sigasig ating kasalpantayanan. Datang katlo, datang makiramdam at mabiyayan da with commitment itang karelang kasalpantayanan. Sumagid na nitang dakal kasakitan at kapagsubukan. At then ipong retang mamunga kasalpantayanan. 100-fold, 60-fold, 30-fold. Ito po challenge. Nung makanaan mong biyayan, maging committed ka, karetang tuturunan ng apong gino. Meron daw mga bagong salawi kayo, ako babalo nung familiar kayo. Lawin tayo po. Kapag maiksi ang kumot, nandiyo katugulong na, marunong mamuloktot. Pelitan daniya po. Kapag maiksi ang kumot, ipagamit mo kay baby. Wapi naman, makuyag niya, gamitan niya pa. Yan. Papunta ka pa lang, makani tayo po. Balak sa papunta ka pa lang, sige, ingat. Yan. Laging nasa huli ang pinakamatangkad. Di ba pa siya mag-line po? Kapag may usok, kawawa ang may hika. Sa hinaba-haba ng prosesyon, ayun, traffic. Ikay pong mikibalo kaya ang totoong guys, sa lawi kain, di ba? Potang damdaman nyo rin ba yung version? Na naman kamulangan yan. Makatugma. O yan rin po yung sisti. Karetang mahilig pong sisimba. Pero, matatranslate kay karelang pamibiye-biye. Nung nano'y karelang daramdaman. Kaya ito po yung maragula challenge.
Puwakasoray ta, nang karakalbisang makiramdam king amano na ning apong Gino, pero da naman buring daptan. Karakalbisang maging maya, pero ito man kikimot, bakanta sa mas danding biyera. Yung kailangan, commitment. Manindigan king sasabyan, ketang panwalan. Last point ko na lang po. Minsan po may isang tao na sawang-sawa na sa buhay niya. Kasi ang kanyang trabaho o ang kanyang hanap buhay ay pumupunta sa gubat, tapos kumuha ng mga kahoy-kahoy, tapos tatali na, kapat lalako na, dadala na palengke at bibenta na bilang panggatong. Pero nung minsan, no, nangungulekta naman, tapos nung bubuhatin yung gano'n, tapos binagsak niya yung mga kahoy na dala niya. Sabi, sawang-sawa na ako sa buhay na ito. Gusto ko nang matapos ang kalagayan. Tapos sabi niya, kamatayan! Dumating ka! Dinggin mo ang samo ng aking kalooban. Tapos bigla lintoy kamatayan. May bigla yung lalaki kasi, may katas kamatayan. Tapos nakaitim na damit. Tapos nakasakulog ng kadiliman yung kanyang mukha. Tapos may dalang kalawit. Tapos nagsalita sa kamatayan, narinig ko ang iyong samo. Anong gusto mong gawin ko para sa iyo? Tapos yung lalaki may bigla niya, kamatayan, anong request mo? Ang bigat ng dala, pwede bang pabuhat? Oks lang ba? Di ba mga niyang tama ng kaya? Tapong kasaguli, nasabihan king ang apong Gino na, ay kalagulan king, I love you Lord. Tukyan ta ka apong Gino. Pero kapag ang itang requirement na po sana ng krus, o tang babayad ng kabilyan, pwedeng, may kayo sabi na, pwedeng pass muna. Lord, next time na mo. Kapag nabibigatan ka na, nagsisimula ka ng nagtatanong at nagko-complain, Lord, pagpapaboren mo po. Malaksang kaluguran mo po. O reta po rin questions na mo. Pero, ganyan naman talagang buhay. Dakal niya po kasakitan. Dakal po pagdaanan. Pero sana, hindi kaya katang kasalpanayanan, maging constant siya. Kumapit tayo no matter what. At yung mambagi na yan, tamaan din dyan, kapit ka mo. Kasi dating panahon, mag-unfold itang reason at bakit kailangan mong danasan ito. Looking back, kareta pong pigdaanan nyo, kayo di ba, sabi, kaya pala kailangan king danasan ini, kailangan pong harapan ini, kasi i-prepare na pala ning akong Gino para kaning kapag subukan na ini. Nung emilyar ka na ako niya, kaya akilalay maging asawa ko. Nung emilyar ka na ako niya, waisip na mag-sarili kong business. Looking back, di ba? Ning kahit detaritang paralan na ning akong Gino, bata, ilit nakatamo, kitang ustong dalan. Kaya, sana, iniping itanamtam king puso tamo. Detang pakiramdaman yung amano na ning akong Gino. Di ba pa-promise na, nako paboren, no matter what. Detang maging tapat kaya, dadala na kitang masanting akabil yan. Kaya, ikayo po na marakal na dimdam. Karing comedy, karing sharing. Detang mamasa king amano ning akong Gino, manalig kayo mo. Kasi di naman mo kabutan sa sabihan nyo, nunay tapanindigan nyo, baka tapatunayan nyo na tunay kayong talatukin ng Kristo. Amen. Talakad ko po. Kapatid, manalangin tamo king Diyos, ban ipagkalub kaya katamo na maging kalupan ng gabo na mataba nung lumamunga ing kayang amano. Nga tamong manalangin, Gino, tingiran mo ing aklismi. Gino, tingiran mo ing aklismi. Para king Papa, ding obispo at ding pari, at magpari, mitmong kapibabatan do sanang gambulan, ding amanong silbag ning Gino, king pusuda ring tao, ipanalangin ta king Gino. Gino, tingiran mo ing aklismi. Para kareng pamuntok ning kekatang bansa, ing katungkulan apig katiwala ning Gino karela, gamitan da sana bangketa mamungang masanting apupol, ning panyulong at kapayapan, ipanalangin ta king Gino. Gino, tingiran mo ing aklismi. Para kareng kalulu, masakit at mayayalipusta, tanggapan da sa ing amano ning Gino,
anting digpa king gabon amasuksok. Nune kareng pusong mitmong kapakumbaban, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tingiran mo, ingaklis ni. Para kaya katangan makatipon keti, ita sana parating babye pansin king pangaatyo ning Diyos, kapilan man, eta nigagana ka kareng kapagsubukan, kailangan tang arapan, king pamagsane tamo, king amano at alimbawa ning Ginoo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tingiran mo, ingaklis ni. Ngini adwan tamo ing sarilitang kapag nasad. Oy pangatsubanwa, tinubod me ing kaya kang anak busal mi at imepong kaya kami ban arapan ing kapagsubukan at daigan ing marok at demonyo. Parati kaya sanang makayagum king matagumpe mong anak at karake king kayang tagumpe manggaman king alanangga. Amen. Harapan ng Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan sa aning Ginoo, itindaong karinggamat mo. King ikapuri at ikaligay ning kayang lagyo. King kaya katang ikasaplala at ning mapilog ng Santa Iglesia. O ipang miglalang, babalik mo kami, king kaya kang wangis, kapamilatan da rin kaya kang sakramento at kautusan. Mit mong pakalulu mo kaya sanang alakaran ka rin kaya kang daklat, baming atanggap, ing kaya kang lugod na babya kaya kami bilang kapaninayan, kapamilatan iting sakripisyong daraon mi kaya ka, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginuma natilya kaya kayo. At kaya ka, antimurin, Yat na yoren puso yun. makayat na no King Ginoo. Pasalamatan tayo, ing Ginu a Diyos ta. Iti karapat dapat at matulit. Tunetin, karapat dapat at matulid ing pasalamatan ta kang parati at numan ka rin, o ipa Diyos king alanang at lubos mayupaya. Mo kailangan ning kapurian na payabot mi kaya ka, uling iti, makaragdag king kalamu. Ing yampang ning kapasalamatan, kalam ya namang ibat kaya ka. King babya ming kapurian kaya ka, ikami mo naman ing makinabang, at ikami mo rin ing susulong, king kaya kang grasya kapamilataning pakamalan mong anak. Ulinita kang bering koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kaya kaligaya, dayon makiabelan tok ng babya kapurian kaya kat ngaming pupuri. Yes.
pagkabatan ni sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo lareting ayon king Espiritu mo ban para kaya kami, malyalang katawan, at daya ni ginuming Heso Kristo. Bayang mi daon, kusang lukim pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, pepa salamat siya kaya ka. Iraso na binya na hari kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti ikongan, kanan niya, iti ka na akong katawan na mi daon para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay ba't ni nga punan kinwaning kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka, binyaning kalis kari kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti ikongan minom ko kaniti, iting kalis yung kanakong daya, ning bayo at nalananggang tipa na mibubu para kaya kahit para kaning dakal, para king kapatawaran da rin kasalanan, daptan niyo iti anting kapigaga na kanako. Ipasyag tayo misteryo ng kasal pantayanan. Ikamatayan at pamanyubli ng biyabiyaning anak mo. Daraan miya kaya kayong tinabi ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad, arapan mo ban sumuyo kaya ka. Papakumbaba ming pagamuha mo. Ikaming ansanang may sulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami ang ting metong ning banalay Espiritu. Ganakan may ipa, ing Santa Iglesia mo makalaganap, King Meto Yato, ban migarapya king lugod kambi ng Francisco, ing karaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, di kaming obispo at isablang pari. Ganakan mula na ba di kapatid ming pepay nawan at manenayang subling niya, di sablang may ang ulabye. Tanggapan mo sana, King, maligaya mong arapan. Pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit King Die alananggaban kaya ben ng Maria, imbirhen ni Duning Diyos, kaya ben ng Jose kayang esposo, kaya ben ng apostol, at isablang santo at tinupad King malmong kaburian. King kaya kaba ni panahon, purianda at paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutukagom ng banal Espiritu, pupurianda at parangalan, manggaman King alanangga. At lugod king ipa karingamanong tiro na ng ginutang Heso Kristo.
Gabus mo kami gilu, king sablang marok. Malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panahon miban, king kasopan ing kiyakang pakalulu, parati kami kabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami, kambiyaning maligayang kapanaligan, king panyatan ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Heso Kristo, as sinabi karing kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko, badi ako kaya kayo. Gino, mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Noon lawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Di ka mabibi at magari, manggaman king alanangga. Amen. Kapayapan ng ginumanatili sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Ipakitaan mi ka kami atong tamking kapayapan. Heso Kristo, yung kordero ng Diyos sa bilalako, king kasalanan na ningyato. Mapalad rin mayaos, makisulog king apunan ng kordero. Gino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat iyag kasmayang aman mo, umayag na ako. Salamat, salamat, Señor.
Announcement po. Ang mga parokyano ng Santa Teresita Parish ay nasa side ng Apo Shrine. Nagtitinda po sila ng mga raffle tickets. Ang pondong malilikumit ay gagamitin sa parokya at sa 5 mission stations kung saan sila ay nagbibigay ng ayuda sa mga kapatid na nangangailangan. Nagpapapiding program at last week ay nagbigay ang 100 mga bata ng bags, assorted school supplies at payong. Meron din silang mga scholars na tinutulungan sa kanilang pag-aaral. Sana po ay suportahan ninyo sila sa pamamagitan ng pagbili ng raffle tickets na nagkakahalaga ng 100. Ang inyong 100 ay maraming matutulungan. Maraming salamat po. Maya pa bakpo kaya katamungan. Kambeda po rin kaya ba akong susuyong kaya nakang kapampangan kaya niki nga pong Mama Kalulu Shrine. Agkatanda kayo po, ingabayan niyo kami at magisan metong king pamanyalubong king pamandatang na ning krusada ning krus ting kayanakan king August 1, 2024, Thursday po. 4 o'clock p.m. is the assembly, king pong RCC, karinya po sa lubungan ning krusada ning krus ting kayanakan. And then sali siya po itang rite of acceptance and Mika Santa Misa mo naman po kaya rin itang rite of acceptance. And then itang 6:30 p.m. po Mika prayer in the way of Teze. Ito pong second day na ning cruise kaya katamu o regular Friday masses tamo po. Ito pong 7 o'clock p.m. votive mass for the Sacred Heart. Ito pong 8:30 p.m. Mika formation talk. Kaya rin na po nitang talk, Mika Chaplet of the Divine Mercy, and 9:30 p.m. onwards po, Mika Public Veneration po, Kiatang Cross. And on the August 3 po, morning, 9 o'clock a.m., Mika Holy Rosary, and then ito pong 10 a.m., ito yung processional motorcade. After po, 11 o'clock a.m. to 1:30 p.m., Mika Public Veneration po, Pasibayo, Kiatang Cross. And ito pong 2 o'clock p.m. is send-off rites na po. Pasibayo po, magisabi kami kaya nakang kapampangan, ingabayan at magisan metong kayo po, king pamanyalubong, king krusada ning krusting kaya nakan. Dakal pong salamat. Thank you po. So, dito pong magtindang ticket, parokyanos ko po, ne po. Pauli na po rin ng yearly po raffle, aso sustain nila po rin kaya kaming apostolate, lalo nga rin mission stations. Dito pong lugar no Malaud King Parish,
bata po mi ka-presence siya po ing kaya kaming parokya. Then pong katikista retang magdaton ka rin, tuturo ka rin anak, at didinan nila pong assistance. Kareta pong, kita pong ketang 5B na mi apekwan, may ka-landslide po at pong mi inda na mete, pauli na po ning baha, susuportan nila po rin ka rin. So, magpapakan kami po ka rin anak, kabat nilang libreng gupit, banta po mababawas na kayong gastos da. Last Sunday po may kapamaya kaming 100 school supplies, bag, payong po paretang notebooks. Dito pong kailangan gamitan daking eskwela. So, pauli na po retang pondong ali kumi keng pamamisaling tickets. So, at sula po ngayon ni Pasibayo, baka ta po mag-replenish kami pong pondo, baka po at tuloy miya po po yung daring kaming gagawad parang karing kalulu. At yung kami rin pong scholars, susuportan karelang pamag-aral. Recently po, atin naman po may graduate, at alam mo kabod may graduate, noon atila pong Latin honors. Cum laude ya po itang metong karetang kalulu na may graduate. At yung kayang inspirasyon natin itang nababawas yung karelang pigagap ketang gastos king school, pauli na nitang aribyan ang suporta ng kaya kaming parokya. Kaya nung bisa kayo po maging kasanmetong miking pamanyaw, kareni pong mga ilantang kapatid, sali ko pong ticket. Thank you po. Manalangin tao. Pay paming malugod nganing tinggap miya ing sakramento ning pamisan metong akalat mi naman sana ing kapayapan at lugod ka ring sablaming kapatid. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginubi. Amen. Ing Ginoo manatilya kaya kayo, At kera antimurin. manalangin tamo. O malugod abo mamakalulupi siyag mo kambening banala krus, ing alang ko pa sa lugod mo king balen na iniwi mi. Pakiramdaman mo yo po ring panigapot, panalangin din balang metong kaya kami. Ding magmasusi king aldo ning karelang kaya baitan, anibersaryo karelang kasal, maglakbe king aluwang lugar, ding masakit, ding mikikapanamdaman, ding mag-board exam. Ipagkalubyo po ing kayadwan na nalalapit, ding maniga po kaya kayo. At tanggapan dang mitmong kapasalamatan, ing kalam na ating utang aluba babalikan kaya kayo. Bendisyonan nyo lang naman, ding imahen, rosaryo, kandila, laro, kakarelang darala, bansesening lugod da kaya kayo. Kapamilataning bendisyon iti, aga nakadasaning pangako da kimbinyag na ikamo kabuting karelang luguran at suiwan anting Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Birhening Lourdes, Ipanalangin mo kami. apo mamakalulu. Pakaluluan mo kami. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayin tutu, ingid pa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, meron kang kapayapaan ng Kristo. Salamat, Ginoo. Maya babak po. Kaya ka, kapuha mo.
Good morning, my dear brothers and sisters in Christ. Let us include in our prayers the following intent.